Бүгінгі үй тапсырмасынан сабағымызды бастайық. Үй тапсырмасын орындадық па, балалар? Yeah! Ендеше, ата-аналарымыздың мамандығы туралы айтайық. Кім оқығысы келеді? Ала, Айгүлжан, айта ғой. Бұл менің әкем. Есімі Аян. Ол бала кезінде әскери адам болуды армандаған. Ол қазір әскери ұшқыш. Өте тамаша. Ал енді қанаттан сұрайық. Бұл менің әкем. Оның есімі Жәнібек. Ол бала кезінде архитектор болуды армандаған. Ал қазір арманына жетті. Жақсы, қанат. Сен де арманыңа жетерсің деген үміттемін. Отыра ғой. Тақым айтқысы келеді балалар. Мақсат, сен неге үндемейсің?